Já, góðan daginn. Góðan daginn. Velkomin á þennan á Hauka TV á þennan síðasta dag Hafnarfjarðarmótsins í ár. Já. Við tökum daginn snemma. Ekki, klukkan 11. Að Stjarnan IBVF. Stjarnan IBVF og við erum hérna, ég heiti Jens og Heppi er með mér hérna. Við höfum nú verið hérna áður saman. Já, já. Þetta er svona. Við kunnum þetta, ekki? Ættum að kunna þetta. Já, það er náttúrulega það sama í þessu, nöfnin eru svona, Já. Við erum að læra að vera ryðgæðir, það er alltaf ryðgæð í þessu. Samt hérna, Daniel Vieira, hanna Marino, nýi Króatinn og Dagur fyrir utan, Andrés Marel og Gauti í hotnunum og Sveitnin á línunni, vel varið hjá Daða. Já, Daði, tekur fyrsta kvotið í IBVF. Hann fær að byrja. Já. Sjáum að bæði liður svona það er að þéttast ræðirnar. Það eru fleiri hjá IBVF núna heldur en það hafa verið í síðustu tveim. Já, þeir eru náttúrulega búin að vera að spila þétt, þeir eru með auðlið sitt í Ragnarsmótinu. Já, og ég sá líka að hérna, nei, ég sá það ekkert. Ég held að Adam væri komin hérna á Stjörnunni en það var bara rátt með mér. Ég sé ofsvunni hérna þannig. Það verður víst að hætt að kalla þetta auðlið, þetta er orðin venslulið. Já. Hans-Jörgen, 1-0. Já, Pavel byrjar hérna í markinu hjá Vestmanningunum. Petar var stórkastlegur hérna á fimmtudaginn. Geggjaður í þeim leik. Já. Maður leiksins. Það var valinn af sérstakri dómnefnd. Við sjáum að náttúrulega Ívar Bessi er kominn aftur inn í, hann var ekki með í fyrstu tveimur. Og þá nýta þér tækifærið og er að æfa sína frægu vörn. Já, sem að Gauti er komin hérna í hægra horni líka og hérna í vinstra horni líka, hann hérna. Aftur við Daði. Já, Daði byrja vel. Já. Sjáum hérna með Jón Ásgeir og Tandra í þristunum. Benedikt og Hjálmtýr í bakgrunum. Hjálmtýr fer svo í horni í sókninni. Sveit stýrir spilinu og mér sýnist þetta að vera Rítis í hægra horninu. Já. Þú ert með þetta. Svo kemur Hans-Jörgen inn fyrir Tandra. Þú ert með þetta maður. Ég hérna tækni undir þessu allt að stjórna þetta myndavelni líka. Það er eitthvað fámennt í dag. Já, það er rið í öllu. Já. Það er haustlegt. Já. Nei, það er svona. Ekki allir að hlaupa. Jú, svo er það. Já. Svo er það sko. Þú hérna heldur áfram að tala, ég er aðeins að vesast inn í öllu. Benedikt og Sveit. Vel spilað. Vel gert. 2-0. Stjarnan byrjaði hérna í fyrsta leik ekki nógu vel á móti Haukum. Nei, svo voru fínir á móti F-fáingunum og svona eru svolítið að byggja á það allavega svona í upphafi. Daniel Vieira, Sveit. Tapaði bolti. Já, ég segi Daniel Vieira skoraði hérna fyrsta marki hjá IBVF. Já. Mér fannst hann svona að vaksa allsvakalega í síðust tímabili. Já, virkilega, alveg virkilega og hérna ég var enda búinn að ræða það í þessu móti að Marino lítur vel út finnst mér. Já. Og varnarlega sé getur IBVF orðið sko vel þéttir. Með hörku 6-0 vörn í vetur og með fjóra svona virkilega sterka. Sjáum að Kristoffer er ekki, hann spilaði á fimmtudaginn. Þeir eru að dreifa þessu. Það er vel spilað. Vítakast. Arnór dæmir vítakast. Já, ég sé hérna dómara hérna, ég nú veit ekki, hver er dómarinn hérna með? Hann er Bergur. Er með honum Arnóri. Það er hann hérna síðherði. Já, ég hérna var einmitt að hérna, ég var ekki alveg að átta með á honum, hver þetta væri. En frábært að sjá ný andlit. Kári kemur og klárar þetta. Já, Kári er fyrstur á punktinn. Já. Vel gert hjá Stjörn, já. Hann var með meira færi en hann hefði getað nýtt sér meira færið. Það er rosa oft, hornamenn og línumenn, að þú færið hérna, þú færið ofgott færi. Já.
Ég að fullu að reyna að setja inn status en það líka. Það er allt í gangi. Já, allt. Það þarf að auðlýsa þetta. Já, það er að gera það. Hann náði sendinginu bak við Ívar sem alltaf hættulega á móti þessari vörn. Já, Ívar náttúrulega með gríðalegt vænka þetta fyrir framan. Skemmtilegt slút. Já. Það er svona, verður ekki að segja að það sé lykillinn að komast fram hjá þeim, að það er að ná sendingu, góðri sendingu fyrir aftan. Af því að þeir eru alltaf að reyna að mynda yfirtölu varnarlega þeim megin sem boltinn er. Þá koma svona hraðar sendingar þvert yfir völlin sem getur myndað yfirtölu hinum megin, sko, sóknarlega. Já. Smá, einn á snúðinu. Já. Einn léttur á snúðin hjá Þeir eru að sækja svolítið á hann, einangra og sækja á hann, Jón. Já. Hann missir hann. Maður hefði ekkert dottið að mér andlitið ef hann hefði verið rekinn út af, sko. Nei, það er bara hárrétt hjá þér. Já, eins og þetta er efnilegu strákur og búið að vinna mikið í honum, og stór og mikið, þá er hann svona, hann á stundum erfitt á móti léttari leikmönnum. Já, gott raflaup. Sem er svo sem alveg þekkt með stóra stráka. Já. Ég ætti aldrei að vandræða með neitt. Kannski Dóra Ingolfs. Þreyttasti maður sem maður spilaði á móti. Já. Vissi alltaf hvað hann var að gera en samt tókst það alltaf. Já. Já, IBF kom við á 4-2. Já, við erum með þetta allt komið upp á skjáin og allt, þannig að við erum alveg góðir. Já, tvígrip. Stjarnan keyrir hratt, Sveinn Andri. Já, vel gert. Sveinn Andri er búinn að vera flottur í þessu móti. Já, búinn að vera líflegur. Já, virðist í bara fínu standi. Já. Sem að er eiginlega svolítið lykilatriði fyrir Stjörnuna. Hann verður að vera í góðu standi í vetur. Hann og Tandri þurfa bara að, því að maður sá gríðarlega mun, sérstaklega móti Haukunum þegar þeir voru spiluðu og spiluðu ekki. Já. Og þeir spiluðu mikið hérna móti F-fáingunum og þá voru þeir í leik. Það var aðeins erfiðara þegar það þurfti að hvíla á. Já. Já. Já, rétt. Vantar ekki Egil hjá þeim? Jú, Egil hefur ekkert spilað og Ísak Logi sem að spilaði hérna í fyrsta leik, hann greinilega var fyrir einhverju hnjaski í þeim leik og hefur ekki spilað síðustu tvo. Já, það fækkar svolítið mikið útispilara þá, vel gert. Erfið sending. Já. En já, talandum í BF, þá finnst mér þeir vera vel gert, góð sending. Andrés Marel. Já, það var virkilega vel gert. Já. Snöggir að Dagur snöggur að lesa hlaupið og sendingi mitt á hann. Opið færi, vel gert. Já. IBF hérna eins og segir, í 5-1-vörnum sem og það segja sem þeir eru konið með hörku vopn í þessum varnarleik með... Já, geta skipt á milli. Já, bara, já, vel gert Sveinn. Þú sér það eins og á móti Haukunum, það var sko Sigtryggur sem var oftar en ekki var að spila þristin hjá þeim í 6-0 í fyrra, hann var bara komið neyri í hotn í sumum vörnum, sko. Það þurfti hann ekki, sko. Nei, sem svolítið magnað, sko. Já. Segir svolítið styrk. Já, vel gert. Já, Gauta. Já, þetta tókst. Já. IBF hann komið mjög framalega og unnu og þetta var vel gert hjá þeim. Þetta er vítakast. Já, hárrétt. Hárrétt. Hann pússar honum. Ég veit ekki hvað Rob er að, hvað meinar þú? Þú ítur honum niður í hornið þess að það fer að þangað. Er hann einhvern tíma sammálaðinn? Æ, ég er gaman af svona típum. Ég var örugglega svona. Já.
elska típur sem að pirra menn alltaf. Já, þú þarft hann í liði. Já, klárlega. Já. Og ef eitthvað kann það, þá var það Robby. Já. Tandri, öruggur á lífdinni. Já, hann búinn að vera bara virkilega örugur á þessu móti. Já. Og ég held að hann hafa bara ekki klikkað. Já, vel gert. Það er nefnilega með hann Marino, hann sér línuna, hann góður í því líka. Þetta ekki bara pjúra skitta, sko, hann er alveg spilari. Og Riki líka, ég heyrði eitthvað það að menn vildi meina að þetta væri leikmaður úr hillu og ofar en eru vanalega að koma hingað til lands, þannig að... Já, ég get alveg, ég kaupi það alveg, eins og ég segi, mér fannst hann fýtt í fyrsta leik og er svona bara að sé rosalega margt í honum fyrir utan það að þetta er náttúrulega engin smá skrokkur, sko. Nei, en svo þetta tekur að tíma fyrir IBVF að því að í rauninni gekk sóknarleikur svolítið út á Elmar að stjórna, það tekur sín tíma og svo ertu með Arnór sem var í eilífum árásum, farinn líka, vel spilað. Já, Dagur að gera vel hérna, búinn að nú 2 stóðsendingar hérna inn á línu. Þetta var, já, ok. Já, Tandri fljótur að svara. Ykkur vildi meina að væri lendur hana. Já. Það var svona alveg á mörkunum. Já, ég minna, og við horfðum á hérna í fyrra þegar hann kemur, hann hérna, Portugalinn hérna, hvað heitir hann aftur? Hann Vieira, Daniel Vieira. Já, ég var með þetta. Já, vel gert. Dagur, frábæra byrjun hérna í þessu leik. Já. Já, manni fannst hann byrja hægt á móti, eða semst í þeim leikinn þegar hann kom. Fyrsti leikinn. Já, en hann... Svo var hann bara orðinn búinn að vaksa gríðarlega. Rosalega góður hérna í lok tímabils hérna að sækja milli 1 og 2 og ófá mörkin og vítaköstin sem hann náði í þar. Algjörlega. Og bara var frábær fyrir IBVF. Já. Þannig að ef að Marino er fljótar að koma inn í það sem að manni sýnist svona með að við fyrstu leiki, þá er það bara vatn á millu Vestmannaeyinga, eins og við segjum. Já. Kaffibúið. Já. Þú verður bara gaman að sjá líka Stjörnuna, það eru svona aðeins svona, hvað maður segja, yngri og ferskari einhvern veginn, finnst manni. Já, það er náttúrulega búið, það er kynslóðskipti, alveg klárlega. Og hérna, með náttúrulega fá Sveinandra og hérna Tandri er ennþá. Já. Sem eru náttúrulega svona þessir reynslukarlar í þessu liði. Hendi komin upp. Já. Og Marino, já, góðan daginn. Þeir verður hann ekki þarna? Nei, það er erfitt. Ekki einu sem daði. Þannig að vel spilað. Já. Snöggir, voru fljótir í vörnina. Já. Unnu vel saman, Robby og Daði. Nei, og hérna Marino. Robby held hann hefði unnið boltan. Já. Nú komin inn á Stjörnu hann Jóel sem kemur úr Val. Já, úr Val. Já. Skemmtilegu línumæður og hérna hefur hérna Marti Brunnsabera. Já, og var hérna fyrir tímabilinu og ekki í fyrra var hann í Val. Á undan var hann í Gróttu og stóð sér vel. Já. Og fekk ekki mikið að spreyta sig í sterku valsliði í fyrra. Nei, svona kom hann alveg óvart, hann skildi fara úr Val núna. Já, nokkulega. Miðað við svona hvað var að gerast hjá þeim, hvaða menn voru að fara. En það byrja vel hérna. Skemmtilegt. Já, vel gert. Og hérna næri í víti, bara í fyrstu sókn. En svo náttúrulega skúpaði ég hérna á síðasta hérna á 5. Já, já. Sem var svo staðfest í dag. Já. Reyndar var ég ekki með rétt þjóðerni. Það var í gær á staðfest. Á staðfest í gær, já. Já. Mér var sagt að það var Ungveri, en þetta er svartfellingur. Já, sem kemur frá úr Slóveníu.
Það er sem þetta var spilnað þar víst. Já. Daði með geggja sendingu. Já, geggju sendingu. Það er svona... Já. Það er nú komin inn á líka hjá Stjörnunni. Maður sem við þekkjum mjög vel. Já, Siggi Jóns. Hann er mættur. Einn af okkar uppáhalds. Já. Kári kemur á punktinn. Já. Það var nokkuð örugt bara. Já. Við sjáum að þeir eru ekki með auka hægri skyttu, þannig að þegar Daniel þarf í Vestmannaeyingunni, þegar Daniel þarf hvíld, þá er Ívar Bessi komin í hægri skyttuna. Já. Elís sem var svona að leysa hann af hana í undirlok tímabilsi fyrir að ætla að sé ekki að spila með hinu hliðinu í dag. Já, líklegt. Já, hann ætla búin að gera það fram að í Ragnarsmótinu hingað til. Já. Löng sending. Já. Já, vel gert. Já, vel opnað og gott slútt. Já, Hans Jörgen kominn hérna inn á hjá Stjörnunni líka. Hann spilar bæði verða þróksýning, finnst það ekki? Já. Það var hérna... Þetta var jafnvel meira vítakast en aðan. Já, þetta eru hérna, Vestmannaeyingar náttúrulega eru með frábæra línumenn, náttúrulega Kári og Sveinn Hósei. Spila mikið upp á þá. Mér fannst reyndar eins og á móti, vel gert Dagur. Fannst reyndar eins og á móti Haukunum, voru svolítið mikið að leita Kára þegar hann kom inn á í seinni helgin. Það vill oft verða þannig svona þegar fyrir að ganga svona styrpuslega í sóknarleiknum að þeir fara að sækja ómikið á hann og gengur þá ennþá verð. Já, því að hérna, þú ert með skiptur í þessu lið. Já. En svona, ef maður á að vera gagnrýninn á hérna Vestmannaeyingana. Nei, vel gert, Hans. Það sem maður á nú ætti sem er. Vel gert. Já, Dani, vel gert. Gott hlaup og miðjan. Það var svona góð hröð miðja hjá Vestmannaeyingum. Já, virkilega góð. Já. Gauti í bara flottu færi. Og svona, hvað við segja, 98% tilvika að hann skorað. Cirka. Þá fer ekkert svo auðvitað í gegnum þennan. Nei. Þú sérðu hérna, nú ertu með Marno í bakverði, Róberti. Já, vel spilað. Vel gert. Hann er með fína innkomi hérna í leikinn hann Jóel. Komið með víti og mark. Mér sýnir svo að þetta útsendingi sé á ganga ágætlega. Ég hef ekki fengið eitt einasta kommentum. Nei, við erum allan ekki... Það er ekki verið kvartað en þá. Ekki nema enginn sé að horfa. Gæti verið. Snemma á laugardagsmorgni, allir að hlaupa og eitthvað. Heyrðu, já. Ok. Já. Já, þeir eru fyrir framan hann. Já. Þannig að það er kannski alltaf réttlægt að mér er búinn að vera ferskur svona hann Sveinn. Já, ég sammála því. Þetta er svona besta sem við séð á hann bara frá því hann meiddist hérna. Eiginlega bara frá því hann var hérna bara fóruðum. Og bein góð finta. Þetta er bara sama á hinum einn. Fríkast fyrir framan hann. Ég held að sé bara samkvæmur sjálfum sér, dómarnir. Já, ég bara eins og ég segir. Svona fljótt á litið allavega. Eða út mikið ekki með var. Já. Ívar hérna hægra meginn Dagur og Marino.
í útilínu hjá Vestmanningunum núna. Já. Kemur skipting og Marino sækir á. Já. Já, vel gert. Það var í þessu. Já. Það var vel gert hjá varnarmanni í horninu. Hann þrengdi færi eins og hann gat án þess að brjóta af sér og bara frábærlega skoti hjá hérna sóknarmanninum. Tímyndu eftir að fyrra á leik. 12-10 fyrir Stjörnuna, það er búin að bara leiða allan leikinn. Já. Já. Það var vel gert. Aftur, léttur svona yfir hausinn. Já, Andrés. Já, núna verður hann var í honum áðan, núna verður hann. Já. Daði bara búinn að vera segur hérna í... Já, Daði búinn að vera fín, sko. Já. Með betri mönnum hérna á vellinum í dag, svona í fyrirháleik. Og Dagur bestur hjá Vestmanningunum finnst mér. Já, hann er að stýra svo vel. Já, og Daði hérna hjá Stjörnunni. Og Sveinn Andri reynda búinn að vera mjög góður. Já, hanna. Já. Sem við talaðum hröðusendingarna bakvið. Já. Og komið með víti þarna ef það var snerting og bara virkilega vel gert. Já. Daði leitaði af fyrstu sendingu, fann hann ekki. Já, Pavel tekur þennan. Og Vestmanningar koma rólega upp. Staðan 14-10 fyrir Stjörnuna. Já. Núna fær Dagur smá pásu, Sigtryggur. Já, Sigtryggur sem var frábær hérna í fyrsta leik, finnst mér. Já. Enda kom sem maður leiksins. Já. Og var fínt hérna líka í leik 2. Já. Þú er svona, já, vel gert. Aftur er Daði í boltanum. Já. Já, ég ætla að segja að Sigtryggur var hérna miðað við svona, hann hefur ekki kannski verið mikið sóknarlega séð, ekki spilað mikið. Já. Síðustu, allavega ekki á síðastu tímabili. Nei, hann var aðalega í vörninni. Já, þá fannst mér hann, já, svo sérðu núna, hann er komin í höfn í vörnina. Já, hann var að spila þrist fyrir þá í 6-0 vörn í fyrra. Já. Vel spilað. Já, vel gert. Lungin þessi strákur, Benedikt. Já, ég er saman því. Nokkrar mjög flottar línusendingar. Já. Hann er hérna, les leikinn vel. Já. Hún komið inn á hérna Gabriel Martínez í hérna hægra hornið. Já, og Daniel komin aftur inn á. Já, og Kári kemur inn á línu. Já. Og Ísak komin í varnarskiptingu. Já. Já, það er alltaf leið. Það er alltaf leið að skipta Róbert út fyrir hann, það er svo sem ekkert að því. Nei, veikir ekkert mikið alltaf. Já, Marino hérna með 2 í röð. Aftur Daði í boltanum. Já. Aftur línan, fríkast, já. Já, var ekki alveg komin í færið. Nei. En Jóel búinn að vera ferskur hérna inn. Já. Komið 2 mörk og 1 víti. Sem að Hrannar er komin hérna, Sveinn fær að kasta mæðina aðeins. Já. Hrannar er mjög tæknilega sterkur leikmaður. Já, já, hann er bara svona solid. Kann leikinn upp á 10. Já, já, ger ekki mikið að feilum. Hópinn nær honum og nær en bara stöngir út. Á. Já, já. Skotið. Já, Ívar dansandi á línunni. Já. Ég hérna, maður væri dómari, ég hugsa maður myndur nú alveg. Já, taka leiklið. Leiklistjarnan. Já, svona hlaup fyrir sendingarleið, þetta var... Já, það er náttúrulega þannig að hérna,
þótt að hringurinn sé komin, þá máttu ekki náttúrulega hlaupa svona þvera yfir miðjuna. Nei. Þú þarft að taka svona eðlilega línu heim. Já. Þú ættir að kannast við það eftir desember í fyrra. Já. Já, jú. En það og það var ekki nándar líkt þessu. Nei. Því þarna þverar hann vellinu. Já, rauninni sko. En, já, það er bara hörkuleikur hérna. Já. Mikið skor. 15-13. Já. Stjarnan enn 2 mörkum yfir og konni 4 mörkum yfir hérna. Nýbjöða fer í áhlaupi. Já. Sjáum að hérna leið og svona eins og við töluðum áðan. Leið og Sveinn fer út hérna sóknarlega, þá er þetta smá svona basl. Já, það verður aðeins erfiðara. Já. Þegar núna ertu með korki með Svein í Tandra, þannig að það er svona... Já, með Hrannar og hérna Hans Jörgen sem að... Bara eftir að slípast saman. Já, já. Svo sjáum við að Benedikt búinn að spila alla myndunum hérna hægra megin. Ég sé að Pétur er ekki einu sinni í hóp. Nei, hann spilaði fyrsta leikinn og fekk rautt þá. Já. 2 rauð spjöld, ég held ég hef aldrei séð þetta áður í handbolta, ég man ekki eftir því. Nei. En hérna, hann voru 4 myndur út af, en hann spilaði ekkert á móti FH, hann hlýtur eiginlega að vera eitthvað myndur. Bara eitthvað tæpur. Já. Já, vel gert. Línan, hann er að finna línan, Benedikt. Já. Hann kom með hvað, 3 línustendingar núna, bara allar á Jóel allavega. Já. Hann að tala þér saman. Já. Til þess erum við með talstöðar. Já. Bara... Hárrétti dómur að pússa í hann Sitrik. Þú þarft að taka, ef að þú sérð brotið, þá er þetta brot. Já. Hvort sem þú annar þeir að sjá það ekki. Já. Og svo aftur mátti ekki dæma það sem þú sér ekki. Nei. Já. Fínt færi á Marino. Já. Bara gott skiptufæri, setur hann bara yfir. Benedikt. Þannig að hefði ég viljað fá hans í árásuna inn á miðjuna. Já, hann var bara að ná sér stöðu. Já, Jóel var komin hérna og þetta ætlaði nýta sér það, en það er rosa auðvelt að segja það hérna uppi. Já, vel gert. Og þetta með Ísak, nú er City komin í bakverðin og Hrannar, já, vel opnað. Vítis. Já, vel varið. Já. Hélt höndunum uppi allan tíman. Já. Hanna. Já, nú gefa Stjörnir það að þeir eru alveg að halda sjó. Já. Eftir þetta leikli, hérna, gerðu vel í þessu leikli. Og spila þetta hérna, Marino kom á þetta eins og áðan. Og svo, hana. Já, vel gert. Misskilningur. Já, hann er... Já, núna er hérna ungu strákur Adam kominn inn á í vinstra hornið. Missar hann milli. Já, já. City. Vel gert. Já, mér City líta rosalega vel út hérna í þessum leikjum. Já, hann er bara góður. Já,
bara góðu standi og áræðin og hérna kemur í ára sem alveg 100% og að finna línuna og hérna búa til færi. Virkilega flott að fá hann inn fyrir Vestmanningana. Svona sterkan. Sextán 15, 1,5 eftir. Já, þetta var alltaf langt framhjá til þess að það er nokkuð tímann hætta, eins og eitthvað segir. Já, sitti aftur, jafnar þetta. Já, mættur, heldur áfram. Að tengja hérna þriðja leikinn í röð, finnst mér, þegar hann að koma inn á núna. Já. Hún að frábær eftir hann kom inn. Já, 16-16. IB að fá að jafna hérna á mínúta eftir að fyrirháleik. Stjarnan búin að leiða allan leikinn. Já. Já. Maður hefði... Er þetta ekki víti? Nei, þetta er náttúrulega út af það er stjórnumæður sem ríði þeim inn í teig. Já, ok. Þannig að í rauninni hefði átt bara að stoppa tíman og tæma teiginn, sko. Já, auka kast bara. Já. Ok. Já, af því að þú ferð inn úr þessu færi sem hornamaður og þú ert ekkert að... Þú horfir okkur 2 menn liggjandi fyrir fram að þér. Já. Kára eftir að blóta Róland inn í Sandösku. Róland líka. Hann rétti pöndina strax. Þú sér að líka Róland stendur eiginlega bara í hvarfi, hann veit ekki talað við Kára. Nei. Kári bara, hann heldur ennþá á boltanum, hann var ekki, hann var svo full. Það eru 13 sekúndur eftir af fyrirháleik. Já. IBF getur komist yfir. Er það bara ekki fyrsta skipti í leiknum? Er það rátt hjá mér? Jú, gott ef ekki. Ég held það. Já, þá er leiklið búið og liðin stilla sér upp hérna í síðustu 13 sekúndunar. Já, hvað ætlar að stilla upp í? Stjarnan ætlar að breyta til. Já, vel gert. Finnst þetta skemmtilegt þegar eftir leiklið að reyna aðeins að rugla í þessu. Sjáum, já. Já, það var vel gett hjá Sörni, ég er bara... Það er gaman að þessu. Það er aukakastið búið. Já. Og Siddi ætlar að taka. Ætlar að reyna að skora eða? Heldur hann... Það er spurning. Setur hann í fjær hérna, upp í skeitin. Tekur eitthvað svona snúningsbolta hérna. Já, Daði Ver. Bara nett. Nett, erðu. Hálfleikur. Já. Og 16-16. Allt í jafn. Já. Við fyrir bara í pásu. Já.
Velkomnir eftir. Ávarðu góðir. Seinni hálfleikur að allt klárt bara. Já. Og það eru breytingar hjá Stjörnunni í markinu. Við erum komin inn á og í hægra horninu. Já, Mattias komin inn í hægra horni, ungur strákur. Ungur strákur, efnilegur. Og já, ekki... Já, það vantar hann hérna starra, ég hef ekki séð hann það. Bara ég er áttum að því núna. Sveit komin inn á líka aftur. Já, vel gert. Víti. Já, hárrétt. Já, sitti fyrir inn í teg. Já, hann vissi það. Þá kemur Tandri sem fyrir á punktinn. Já, vítaskipturnar koma inn á hérna. Já, gerðu það. Kári reyndar í... Sýnist hann verið að koma inn á núna í sókninni. Þannig að hann framar á bekknum heldur en Sveit. Þetta var klikk. Já, hann drap hann bara. Og tapaði bolti. Hjálmtýr. Já, Pavel kemur upp, kemur á mótorinu með... Þetta er bara óvart. Já, algjörlega. Það var bara ekki gott, heldur. Nei, hann fengið bara tána inn í bringuna hana. Já, vel gert hjá honum, gott hlaup og... Já, bara missir andan röglegis. Já. Kláraði vel. Staðir upp og skokar í vörnina, en þetta er nú ekki. Það er ekki alvarlegt. Nei, hann er bara í horninu í vörn núna, hann var í bakkurinn alltaf í fyrrháleiknum, og hann er í horninu. Getur náða andanum þar. Já. Fyrsta marki í seinni er Stjarnan. 17-16. Já, góður. Vel mættur og hérna stoppaði sitta bara í sporunum. Já, svona fín ákjöð hérna í Stjörnunni, allavega í upphafi seinni. Mæta vel á. Já. Aftur tapaði bolti í klippingunni. Heyrðu, myndavélinn þar. Það er eins og Einar, hann að gleyma. Já, tveir tapaði boltar hérna hjá IBF í byrjun. Já. Og eiginlega mjög svipaður í bara, venjulegri klippingu. Já. Stjarnan getur komist 2 niður. Björn leysir inn, Hans Jörgen, góð forvinna hana. Örlítið peysut á þetta. Adam skorar. Já. Já, góð forvinna, rétt hér. Og Ívar fljótu fram og gerði vel. Og Jón kom inn á í línunni á Stjörnunni. Þess að voru að tala með í fyrrháleik að Jóel kom vel inn. Sveit. Þannig að vilja hann héldi breytinni, mætt honum aðeins. Mattias eitthvað óöruggur aðeins svona. Já, eðlilega. Eðlilega, þetta er strákur sem er í 16. landsliðinu. Já, Svenni kemur á. Ívar að trufla á vel hérna fyrir utan núna í 5-1. Finnur línuna enn einu sinni. Já, vel gert. Já, Benedikt búinn að með hvað? Þetta er 3. eða 4. línusendingin hjá honum. Allana. Já. Góð vörðana. Lendar ofan á honum. Hún er eitthvað meitt sig.
Já. Gott að við verðum með endursýningu hérna. Já. Já, 18-17 og IBF í sókninni, Kári kominn inn á línu. Já, vel gert hjá Ívari. Já, góð vörn. Svo segir mér ákveðin og hérna svona góð hjá Stjörnunni núna í upphafi seinni. Já. Jú. City, já, vel gert. Já, vel varið. Góð vörn hjá Stjörnunni. Já, vel gert. Góð finta. Já. Virkilega vel gert. Aukakast, ok. Nú vítið ekki reitt, eða ekki? Hvað veit ég? Aftur eru Stjörnumenn búin að ná frumkvæðinu. Já. Og Seinandur er að stjórna sóknarleiknum. Já. Eins og við höfum rætt hann er mjög mikilvægur í sókninni hjá þeim, sérstaklega. Er fínn varnarmaður líka. Já. Vel varið. Já, vel gert. IBF reynir að nýta sér yfirtöluna. Já, vel gert, Gabriel inn úr horninu. Já. Góður slúttari. Og Svenni, já. Það er svona, það er alltaf vesen þegar Svenni er kominn. Það er alltaf í einhverju látum hana. Svona fyrir vörnina. Já. Stillu upp. Lausa inn. Já, vel gert. Vel gert. Hann er búinn að blanda sér alveg í hópinn hann hérna. Já. Benedikt. Búinn að gera vel hérna í seinni, kom með hvað 3 línusendingar og hvað var með í fyrri, var ekki hérna 2-3 líka? 2 mörk hérna, 1 hérna áðan. Já, vel gert. Það er hann yfir blokkina. Já. Runingur. Þetta seti? Já, það fengi hann högla bara svo högguna. Já, Benedikt líka fengið eitthvað smá högg þarna á höfuð í þessar árás og kemur út af eitthvað aðeins allavega.
20-19, Stjarnan heldur frumkvæðinu, þó ekki mikið. 1 mark, ekki mikið í alþjóðabolta eða alþjóðlegum handbolta, nei, hvað við segja, nútíma handbolta. Og var svo sem aldrei mikið. Bara svo flott að segja nútíma handbolti. Já, vel gert. Þetta kallast að mæta bolta á ferð. Já. Stjarnan að hérna gera klárt í skiptingar. Jóel og hann var að gera sér klára líka hérna í vinstri hornamaðurinn Færeyingurinn. Sem þú sér heiti hvað? Jóhann? Nei. Jóhannes. Jóhannes. Já, gott færi, en vel lokað. Eða markmann... Víti. Víti lendur. Ja, þetta er annarkvort víti eða bara ekki neitt í rauninni. Já. Tandri inn á í vítið, klikkaði lendur á síðasta. En skora núna. Tvö mörk Stjarnan. Já, þeir halda því frumkvæði. Já. Og Benedikt kominn inn á hérna aftur á Stjörnunni eftir smá pásu. Og Jóhannes kominn í hornið, eins og talaður Já. Vel gert hjá Tandra. Nei. Já. Hansjörgin í algjöru, bara opnu færi, vel var hjá Pavel. Og Stjarnan nær frákastinu, Jóel kominn inn á. Sjáum Nökk. Já, þeir eru komin 7-6 Stjarnan. Nökkvi kominn hérna í vinstra hornið. Já, hjá eigamönnum. Og Jóhannes skorar. Já, vel gert. Stjarnan er búin að vera greinilega að æfa 7-6 svolítið. Það hafa verið að gera það held í öllum leikjunum. Já. Það sé ekki eitthvað sem Arnar Dagur komið inn, hann spilaði það náttúrulega mikið þegar hann var með Gróttu. Já, náttúrulega með 2 sterkar línumenn, með Jón sem er stór og sterkur og Jóel sem er bara flottur leikmaður og úr að nýta styrkleikana sem þú ert með. Já, það er rétt. Vel gert hjá Degi. Línu. Þetta Marino hefur ekkert komið inn á hérna í seinna hálfleiknum hjá IBF. Nei, það er rétt. Marino hefur ekkert, já það er rétt. Hann er bara hvíldur hérna núna. Já, líka hvað síðust 10 fyrir það ekki? Jú. Hann er út af. Já. Markið. Vel gert. Skiptum hendi, setur með vinstri yfir hausinn á. Og Tandri með skoti í vörnina. Hotkast. Hann er búinn að vera rólegur hérna ungi strákurinn í hægra horni á Stjörnunni. Eðlilega bara að finna fæturna í þessu og kemur inn í þetta hægt og rólega. Já, vel spilað. Þetta var... Nei. Dagur heiti Elliða Special. Já, þetta var hátt. Já. Elli þarf að taka hann í aukaðingar. Já. (24-21) Stjarnan.
Já, vel gert. Hans lenti í vandræðum en náði að leysa úr því. Við sjáum hendur á Jóni, hún hátt þarna fyrir ofan. Sjá aftur. Já. Vel varið, Pavel kom og lokaði. Hvað? Þetta er mjög skrítið. Já, mjög. Það var bara beint á stjörnumannin, á Tandra. Já. Þá fór Jónaski smá pásu. Siggi kemur inn á hérna og lína. Já. Tandri, já, og Sveinn. Já, vel gert. Hans-Jörgen. Já, Sveinn líka í smá pásu. Já. Og Stjarnan eigur í 4. Já. Tandri, gott að það er einhver sem getur svarað Kára, þá er það Tandri og hann er alveg, þeir eru alveg að vinna í því. Skemmtilegum ball. Já, það er alvöru. Já, vel gert Tandri, ég er bara... Hann vann hann líka vel á það, þannig að hann er að verjast honum vel. Og IBF skiptir markmann, Petar er komin inn á. Pavel fann sig ekki í þessu leik, hann var með nokkra boltavarða en ekki svona, já, og var ekki nógu góður. Þetta er ekki dagur markmanna eins og var hérna í síðustu umferð. Vel gert, Tandri, Jóel. Já, þetta er hvað, 3. markið hans Jóels og kom með 1 eða 2 víti allavega líka. Ísak datt eitthvað hana. Já. Nei, alltaf með hann. Skokkar allavega út af. Allt í einu komið 5 marka munur. Já, 5 marka munur. Marno kemur inn á. Fyrsta skipti í seinni hálfleik og 14 mínútur eftir að leiknum. Já. 5 marka munur. Gott að því við nú verðum að tala að Sveinn sé að stjórna sókninni. Tandri búinn að gera þetta vel hérna núna. Já, í 7-6 eru. Já. Það er hárrétt hjá þér. Hérna þá hafa þær aukið og að spila þetta vel. Það er ekki oft sem það er ekki alltaf sem 7-6 gengur vel. En skrítið og það hljómar, maður myndi halda að þetta alltaf ganga vel. Milli 1 og 2. Já, vel gert. Já, Jóel skorur aftur. Vel gert hjá Benna. Já. Enn en línusendingin í honum. Új. Það var alvöru. Já, Gabriel nær frákasturu. Já, það var vel gert fyrir Gabriel að ná þessu frákasti. Og IBF stillir upp. Já. Vel varið. Kári farin að fela sig hérna út í horni. Gabriel leysir inn, Kári heldur horninu. Já, Siggi heldur honum. Já, góð vörn. Víti. Fyrsta tempo. Alltaf ánægilegt það er ekki. Jú. Það var letilegt að Kára. En mark. 4 marka munur. 12 mínútur eftir. 12 mínútur eftir. Stjarnan heldur áfram í 7-6. Já, búið að gefa meil hérna síðustu mínúnar. Hans-Jörgen búinn að vera fýtt hérna í 7-6.
Já, vel gert. Þetta köllum við víti og þá vantarlega 2 mínútur eða eitthvað. Já, ég held að sé... Nei. Bara fara víti fyrir að vera inn í teg, hann stígur ekki fyrir hann, þannig að þetta er svona... Setur ekki með minn í hann. Nei. En vel gert hjá unga stráknum. Já. Tandar á punktinn. Og Robby er á honum. Yfir Petar Jokanovic. Ætlum að segja þetta rétt. Hvað er hann búinn að vera hérna lengi? Er þetta ekki 4. árið hans? Já, 4. eða 5. árið hans. Kann greinilega vel við sig ég. Já. Ekki það, ég kann vel með mig líka. Þetta bjóði þar. Dagur. Hann opnaði. Já, vel gert. Vel varið. Vel varið. Hélt höndunum uppi. Já. Og bara stöðugur. Já, það er hérna. Stjarnan er hérna eins og við tölum með Jón og Jóel sem línumenn. Svo gleymum við náttúrulega Sigga. Siggi er fínn blokkari og getur alveg haldið vel sko. Já. Benedikt. Stjarnan er að spila 7-6 vel. Ég er hrósaði fyrir það. Já, góður. Og sérðu núna og fær Tandri hvíldina. Hans Jörgen og Jóel eru hérna inni sem þristar. Sjáum hvernig það. Jú, Siggi tvistur. Þetta eru hvernig þessir tveir standa sér múti Kára. Dagur. Já, sérðu. Skemmtilegt. Já. Og sér þegar Kári fær þessa 2 ungu stráka á sig í vörðinni, þá er hann erfiður. Já. Tandri náttúrulega... Tandri er aðeins með meiri hæð og kíló. Já, bara reynslu og þekkir Kára nokkuð vel og veit svona hvernig hann er að vinna. Vel gert. Gott spil á Stjörnunni. Við erum búin að gera þetta tvisvar þetta kerfi. Sending í hérna... Löng sending niður í horn og bakvörðurinn kemur á ferðinni og fær boltan og á milli 1 og 2. Við erum bara að sjá margar og skemmtilegar útfærslur á... Já, ég sammála því. 7-6. Já, ég bara, eins og ég segi, bara hrósa Stjörnunni fyrir þetta. Leikhlé í BF og það eru hvað, 9 mínútur eftir? 8,5, cirka. Og... Já, hérna Stjarnan hefur spilað mjög vel fyrst með 7-6. Þeir eru hérna og góð, hvað við segja, kerfi sem þeir eru að vinna með. Já. Ég er búinn að sjá báðu megin á vellinu þar sem bakvörður er að krossa niður eða langa sendingu niður í öfutótn og bakvörðurinn þar kemur á hérna mætir á bolta milli 1 og 2. Já, við gera hérna hinum megin líka. Já, við gera bæði vinstri og hægri megin. Já. Þannig að þeir eru að hérna... Þeir eru að dreifa spilinu eða... Já, þeir eru að greinilega æfa... Það er ekki verið að æfa bara öðru megin. Já, 6 marka munur og 8,5 mínútur eftir og Stjarnan heldur Jóel og Hans hérna inn á í þristunum. Kári dregur sérna niður á horni, opnar
kemur svo inn í, já. Kemur hana. Já, vel, gott spil. Kári með fínt skot eða snúning, en bara ekki alveg nógu góð. Já, það var aðeins meiri snúning. Já. Stjarnan heldur áfram, 7-6, eðlilega, búið að ganga vel. Tandri, þetta var skrítin pæling. Skrítin, hvernig hann ætlaði að senda hann. Ég veit ekki alveg hvernig hann ætlaði að senda hana. Nei. Já. Já, hann getur bara það sjálfur. Þetta var skref. Já, Stjarnan gerði vel þannig að halda vörninni. Góð sendingun á Jóel sem átti ekki gott skot. Nei, hann var ekki alveg í jafnvægi. Nei. Sjö mínútur, ennþá 6 marka munur. Það er ekki verið að skora mark síðan leikliðið var. Nei. Þetta er tvígripar á Davíð Tökurann, já. Já, hann ólöglu blokkring. Já. En það er þessi 3 leikir sem ég er nú búinn að horfa á Stjörnuna núna, eða þessi 3. leikurinn, að fyrsti leikurinn var sínu bara slakastur, það var eiginlega bara virkilega slakur að þeirra hálfu. Að þá finnst mér hafa spilað þessa 2 leiki á móti hérna FH og IPVF bara virkilega vel. Já, ég samanlega því. Sína þeir eru ekki, ég hefði smá áhyggjur hérna bara. Já, eftir fyrsta leik. Já, það er bara hárrétt hjá þér. Bara hvað það er að fara að gera. En þeir eru búin að sína það núna í þessum tveim núna. Þeir eru betri en, þeir eru síndaðin ekki gefin. Það er ennþá 30-24 og það er hvað, 2 mínútur síðan leiklið átt ekki. Já. Menn eru eitthvað míslaðar hendur hérna, þessar mínútur fyrir fram á marki. Þetta var nú alveg lesið. Það er að segja, hérna uppi var þetta lesið. Já, Kári nær sér stöðu. Já, maður sá það á sko hvernig Dagur hreyfði sig að hann var að fara að sækja þarna á til þess að setja inn á Kára. Þessi Einar Jónsson fekk henni sem frá dómari, ég sá það í áðurhlaupunum myndi stíga á línu. Og mjög ánægði með það, komment. Kára punktinn, getur minkað í 5. Og gerir það. Kári greiðir að örgur á punktinum. Já, hann klikkar sjaldan þar. Já. Það getur alltaf verið talið gott að hafa línumenn á punktinum. En þeir eru að skjóta úr þessari stöðu. Það er enda rétt. Oftast á... Ég hef 100% í efstu deild. Já. 3-3. Já, vel gert. Já. Ég verður að hrósa Hans Jörgen líka hérna í 7-6. Hann er búinn að vera að gera virkilega vel þar. Já. Já. Og þeir eru alveg að standa ágætlega varnarlega hérna, Jóel og Hans. Þannig að, já, það verður að hrósa þeim bara í þessu. Stjarnan vinnur boltann, keyra á. Hans, Bendit, já, vel losa niður í hægra hornið. Mattias. Já. Það var virkilega vel gert.
Benedikt með ennina stóðsendinguna. Já. Ég held að þetta sé hvað, 7. og 8. bara í leiknum. Án þess að ég sé með hápið stað, svo að segja. Já, enn einn. Já, já. Stjarnan svolítið að klára leikinn, konur í 8 mörk hérna. Já. Þeir eru svolítið að keyra yfir á henni leikinn. Já, IBF svona rólegir í þessu. Já. Svona vanti einhverja smá orku í Vestmannaeyjum. Já, ég... Nú döft yfir þessu hjá þeim. Já, svolítið svona í senasta korteri hefur verið svona svolítið deyfði yfir þessu hjá þeim, finnst mér. Það er hálfmynd eftir. Já, vel gert Benedikt. Rennur sér í gegn og setur hann. Gabriel, já, vel varið. Já, Stjarnan að gera virkilega vel í þessu leik. Og 2 mínútur eftir og Stjarnan búinn að klára hana leik. Það er klárt. Og halda áfram 7-6. Þetta virkar 7-6 og virkar mjög vel hjá þeim. En þetta var reyndar léleg sending. 2 mínútur brottvísun á Jóel. Rétt hleypur inn í skothreyfinguna þegar Dagur er að fara að skjóta yfir. Og víti. Það er reglan ef þú tverði í skothreyfinguna þegar þú ert að fara að skjóta markið. Þá er víti á 2. Kári á punktinn. Getur minkað í og minkar í 7. Nei, 8 fyrir ekki. Stjarnan tekur markmanninn út af. 1:20 eftir. Hrannar kominn hérna í hægri. Sveinn búinn að hvíla hérna. Bróðurpartinn eftir að Stjarnan fyrir 7-6, þá er Sveinn Andri búinn að vera að sitja á bekknum sem er magnað því að Sveinn er með góða ákvörðunartöku og frábær spilari. Stjarnan stillir upp. Benedikt, vel gert. Benedikt búinn að vera frábær í þessu leik. Vel gert Hrannar. Benedikt búinn að vera góður í þessu leik. Við erum hérna hrifnir á honum hérna í Hauka TV. Í þessum leik allavega. IBF stillir upp, getur minkað í 7. Kári kemur í blokkina, Dagur, já. Klassískt. Blokk og Dagur er með opið fyrir fram að sig. 2 sekundur og leikurinn er búinn. Og þessi leikur endar 34-27 fyrir Stjörnuna. Og hérna við höfum allir mann leiksins og sjáum hvort að hérna hvort við heyrum það ekki. Og Benedikt maður leiksins hjá Stjörnunni eða sem sagt í leiknum. Það var ekki alveg átt að sjá því einu sinni. Það var bara að fagna með liðsfélögum sínum. En góðu sigur á Stjörnunni og
Og hérna, já, það er bara búið, við þurfum ekki að pæla neitt meira í því. Leikur á eftir, klukkan 1, síðasti leikur í mótinu. FH Haukar. Og við sjáumst þá, takk fyrir mig.